Abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn kơmơi kiăng yit lĕ biă mơ̆ng tơlơi hơdip lu mơnuih ƀuôn sang Đêga ta tơña kơ bruă laih dơ̆ng kơ tơlơi ƀuôn sang Đêga ta dŏng ƀơ̆ng huă ră anai, laih dơ̆ng lu mơnuih dŏ djă bruă kơ Yuan ka ƀu thâo hluh ôh kơ lŏn čar plơi pla ta pô. Anŭn mơnit anai lu ñu tơña ră kơmơi hiư̆m pă lĕ kơ bruă mơni pơanăp hlơi ngă khua kơ ta. Laih dơ̆ng tơlơi rơngai lŏn čar ta tŭm djuai ania kơ thâo hơdip. Yua dah ƀơi lŏn čar tŭk ngư ta anai lu djuai ania, ñu iâu người dân bản địa. Pô hlơi arăng yap djuai ania phŭn. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng tlaih čun, ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ ƀuôn sang. Anŭn djuai ania phŭn, abih bang bruă djuai ania phŭn sel đôč yơh. Ta lăng arăng lăng mơnuih ƀơi djuai ania hmâo khua pơtao đưm dih. Rơnŭk anŭn arăng yap djuai ania phŭn. Anŭn pơtao gơ̆t, pơtao đưm đă ră hlâo dih yang phŭn rơnŭk đưm dih lĕ. Mrô sa ñu yap pơtao Čam, mrô dua pơtao Jrai. Anŭn tơlơi kâo ră ruai anŭn lĕ ƀu djơ̆ pơkah pul anai phŭn dih ôh, abih bang bruă ta sa sosel đôč yơh. Dah khua Jrai ăt pơtao, ăt Đêga tơ mơ̆n, abih bang sa đôč. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ, tơlơi tlaih čun, tơlơi rơlê anŭn lĕ, abih bang bruă khua pơtao, pơtao mơyang, ñu phara hăng pơtao kiă kriê lŏn čar. Anŭn anai đưm đă ră hlâo ta ƀuh, lu kơ bruă hơdră, khua plơi, Yuan iâu Gia Lai, anŭn ñu prŏng pơmă. Pơm pơtao, čư̆ pơtao ia anŭn lĕ, yang čư̆ yang ia ñu phara mơ̆n. Anŭn hơdră kơ mơ̆ng anai pơanăp, mĕt wa khŏm tŭ ƀuôn sang, hmâo tơlơi găl, tơlơi tui găp ta pô. Laih dơ̆ng djuai ania ta sa đôč. Anŭn tơlơi pơhiăp ñu phara, samơ̆ tơlơi pơhră ñu sa. Rơnŭk Yuan đe mơsĕ mơ̆n. Tơdah ta lăng djuai ania, ƀu lăng tơlơi pơhiăp Yuan, ñu lu mơnuih Yuan. Ih ƀuh, Yuan Huế, ñu hiăp tơlơi Huế ñu mơ̆n. Bình Định, ñu hiăp Bình Định ñu mơ̆n. Quảng Ngãi, ñu hiăp Quảng Ngãi mơ̆n. Hà Nam Ninh, ñu hiăp Ninh mơ̆n. Nam hiăp Nam, Bắc hiăp Bắc mơ̆n. Lu mơta tơlơi pơhiăp. Pơ anai črê pê tăm sĕ mơ̆n phara lăm mơ̆n. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ abih bang bruă hơdră, tơlơi mơ̆ng anai, brơi kơ ta thâo, lĕ abih bang bruă brơi ta kơjăp hăng ană tring ƀuôn sang Đêga ta pô. Ta anăm jrôk jơlan ôh, ta lĕ ƀuh djuai ania kâo ƀiă lah, kâo hil djuai ania lu. Djuai ania lu, hil djuai ania ƀiă mơ̆n. Brơi abih bang bruă ta hơdip pơmĭn, anăm pơneč, anăm pơkah phung tơdruă. Anŭn Yuan iâu, Yuan pơhiăp Yuan đa số thành phần ană ƀuôn sang Đêga ta pô dŏ yua hăng pran jua hil neč. Tăp năng lĕ ƀuah hĭ tơdruă, tăp năng ngă hil pơkah phung. Yua kơ djuai ƀiă, yua kơ djuai lu. Yua kơ khua ƀiă, yua kơ khua lu. Anŭn ƀă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi tŭm klŭm hăng ră tơlơi pap ñĕp dua. Mơ̆ prŏng ƀiă. Pap ñĕp hăng tơlơi yit lê, abih bang bruă, mĕt wa khŏm tŭ ƀuôn sang ta lĕ, ră anai, ta ƀu djơ̆ tui rơnŭk đưm ôh. Rơnŭk anai lĕ abih bang rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk thái bình. Ta ƀu djơ̆ pơkah pul anai pul adih. Pơkah lĕ ta pơkah hăng phung rŏh ta pơkah. Pơ ană mĕt wa khŏm tŭ plơi pla Đêga ta pô ta mơ̆ pơkah băt kơ pul lĕ yŏng tơ plơi pla. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng tŭm hĭ tơlơi pơhiăp. Hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ƀuh lu mơnuih jrôk jơlan. Đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul adih, đa lĕ djuai anai, đa lĕ djuai adih. Anŭn tơlơi anai brơi ta ƀut sa tơlơi mĭn. Ta hơdip ƀu hmâo sui ôh ƀơi lŏn anai. Yua hơget kơmơi kiăng ră ruai tơlơi hơdip hmâo kơ sui ôh ƀơi lŏn anai. Rĭm ta, ta ƀuh laih, lŏn ala kiăng brơi tui laih. Brơi hiư̆m ƀơi ta hơdip mơak dăng djuai ania ta pô. Mơ̆ pô djuai ania. Djuai ania ƀơi ñu ƀrưh djuai ania Yuan, ñu ƀu djơ̆ djuai ania ta pô ôh. Djuai ania Mi kăn djơ̆ djuai ania lơi. Samơ̆ abih bang bruă ta thâo kual kơ ană ƀuôn sang Đêga ta pô, lŏn ala ta pô. Pô ƀơi čar ƀơi ñu tôm klă hăng ta, čar anŭn ta hŏk mơak kơ ñu, ta pui ƀơ̆ng kơ ñu. Čar ƀơi ñu ƀu hiam klă hăng ta, đưm đă hlâo ñu pơdjai ta lu, pơrai ta lu tui ră anai ƀing Yuan, ta kiăng pui ƀơ̆ng ñu, ta anăm pui ƀơ̆ng ñu, ta weh dŏ yơh. Ƀu djơ̆ ta hơdip hăng Yuan ôh. Lu mơnuih lĕ tơdah ta hơdip ta hil kơ Yuan ngot hra kơ ta ƀơ̆ng. Sum ao kơ ta čut, ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Yuan ih mă ngot hra, ƀu djơ̆ ih mă đôč ôh. Yuan lĕ hmâo Yuan, ta hmâo Yuan ih dŏ Mi, ih hmâo mơ̆ hra ƀơ̆ng, ta pui ƀơ̆ng Mi. Hơdip hăng Kampuchia, pui ƀơ̆ng Kampuchia hmâo mơ̆ hra Kampuchia. Yua dah abih bang bruă ta hơdip, ta hmâo mă đôč yơh. Lŏn čar tơpơngư Dega ta mơdrŏng sah lu met wa. Pơtâo lu mơ̆n, kơyâo lu mơ̆n, mah lu mơ̆n, pơsơi lu mơ̆n. Djăp dram gơnam, ƀơi lŏn čar tơpơngư ta. Mơdrŏng sah lu čơ. Hơget Yuan ñu trŭn pơ ta mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn hmâo mơ̆ng ngă hmua ôh, đưm đă hlâo dih, ih ƀuh mơ̆n. Ñu nao kơ ñu nao, ñu hmâo pha ngă kơ ñu nao pha kơyâo đôč. Ñu čuh trơi kơyâo čuh hơdăng. Prăk mơ̆n, ih ƀuh, ngă sang tơ̆ng sang hlâo sĭ hơdăng. Laih lơ̆m abih lĕ kơyâo anai kơdơ̆ng, ñu mă čuah, ñu sĭ čuah. Ngă sang tơ̆ng sang hlâo mơdrŏng mơ̆n, ñu hmâo ngă hmua ôh. Laih dơ̆ng, mă tơlŏ pơtâo, sĭ tơlŏ pơtâo. Abih pơtâo, abih čuah anai kơ sĭ, ñu ngă hmua, ñu mă lŏn yơh. Ih ƀuh yơh. Rơnŭk ană biă čô čĕ ñu mă lŏn ta pơ yơh. Kơ lŏn ană ƀôn sang Dega, anai ană ƀôn sang Dega ur pơkŏp djăp anih djăp kwar yơh. Ur yua kơ Yuan mă lŏn. Ur yua Yuan mă dlai, ur yua Yuan sĭ ană ƀôn sang Dega ta pô. Anai lŏn ala ta ñu pih lĕ mă, kơ ñu ngă arăng anai, pơdơ̆ng lĕ sĭ yơh. Sĭ mơnuih ană ƀôn sang ană dăm ană dra đe anai. Yua anŭn mơnông anai thun blan anai rơđah ană ƀôn sang ta ƀu mơdưh ôh. Ƀu krơ̆ng ôh lŏn čar ta pô. Tơ anai yơh. Ta thun tha ta djai laih, ană biă ta ngă hlŭn ta nanao yơh. Yua thun blan anai lĕ thun blan ta tơkrŭ, thun blan ta pŏk. Brơi kơ ta kiăng pơkơdơ̆ng. Tơlơi đaŏ Ơi Adai brơi laih. Tơlơi rơgơi Ơi Adai brơi laih. Yua hơget ta ƀu ngă lĕ. Tơlơi rơgơi Ơi Adai brơi ta dŏ đing kơ Ơi Adai mơ̆n. Tơlơi đaŏ Ơi Adai pơdah brơi laih ta dŏ đing tơlơi đaŏ mơ̆n. Anŭn mơ̆ng anai mơ̆n tam tan tar ƀar lŏn ala Dega ta pô anăm đing. Anăm pơngăt ôh. Kơ bruă lŏn čar ta pô. Anŭn tơlơi tŭm klôm abih bang bruă brơi ta thâo kơjăp. Ta anăm huĭ ôh abih bang. Ta thâo krăn ta mơnuih phŭn lŏn ala. Ta ƀu djơ̆ mơnuih tuai. Mơnuih mơ̆ng Trung Quốc tơ mơ̆ng ruai ruai lu wơ̆t, mơnuih mơ̆ng Mi mơ̆ng Prăng ôh. Ta lĕ jing mơnuih pô anih. Ƀu anŭn lĕ Yuan iâu người dân tại chỗ. Người dân bản địa, người dân tại chỗ lĕ. Yuan lĕ đa mơ̆ng miền Bắc Yuan, đa mơ̆ng Trung Quốc, đa Đồng Nai, đa Bình Dương ih Yuan. Pơ đa mơ̆ng pă ta. Anŭn tơlơi tŭm klôm kơmơi yơh tơlơi biă, ruă wê. Kơ met wa khŏm trŭn ƀôn sang, Dega ta brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi dêh. Hăng tơlơi khăp wai lăng kơnung djuai ta pô. Yua dah lu mơnuih ră anai arăng pơplư lợi dụng ta pô đôč. Tăp năng Jrai plư dăng Jrai, Đê dăng Đê mơ̆n. Yua kơ tơlơi plư. Tơlơi plư lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ lŏn čar kơ ñu pô. Pơmĭn lĕ ñu hơdip pơ kơ arăng đôč. Ƀu tơdah ta ƀu thâo krăn lŏn čar ta pô hơget tŭ yua ta hơdip ta pô lŏn lan. Hơget tŭ yua ta pô hmâo bơnai, hmâo ană, hmâo amĭ ama. Ơi yă met wa khua mơdôn ta đưm đă hlâo djai ƀu laih kơ ta. Yua ră anai yua hơget ta ƀu djai ƀu kơnap brơi kơ ană biă ta. Ñu djai ƀu ta djai mơ̆ djai kiăng kơ ta tơnap, mơ̆ ñu djai ƀu kơ ta kiăng ta mơdrŏng sah, kiăng ta hŏk mơak. Pơ ta ră anai mơsĕ mơ̆n. Ta gir djă bruă ană ƀôn sang Dega ta lĕ kiăng pơmơak ană biă ană čô ta. Kiăng hmâo lŏn ala rơngai. Tui anŭn ta tơ mă bruă anai ƀă. Ƀu djơ̆ ta gir pơ kơ arăng Mi, gir pơ kơ prăk, ta gir ta pô. Tui kơ mơi dŏ pơ Thái anai, djơ̆ mơi dŏ. Djơ̆ mơi dŏ kiăng pơdrŏng sah. Mơi dŏ kiăng mă bruă, mơi dŏ kiăng tlaih đa čư̆ čan čar kơmar ta, yua anŭn mơi dŏ. Kiăng djru ană plơi pla ta kiăng hmâo lŏn rơngai. Yua anŭn kơ mơi dŏ kiăng plơi pla. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free mơčih tơlơi jơleh, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, hŏk ƀă sĭt.